pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata tumechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuti achimwene landani mono kuchokera kwa abale anu kuno kwanu ku Nyasaland. Mupeza bwanji tsiku la lero. Ifeso tibe tikudandaulabe monga muja ndakhanu unenera muja achimwene. Kwathu kuno zambiri zikumachitika komanso zimachitika mwansanga kwambiri. Kuti udzingodandaula tsiku ndi tsiku ndiye kuti zinthu zikhoza kusokonekera koopsa. Munthu une lero ndikuyamika nsoko mwamba kuti kwatilolanso kuti tulembeni kalata mu tsiku la lero. Ndimakamba nthawi zonse kuti nkhani zimenezi sizimakhala zachizolowezi ayi, umafunika kuyamika basi. Komanso tivulire kachipeya basi zomwe zija zotsogola za Khwezy kamba kuti gulinaso sitampa tsiku la lero. Pepani tu koma ndimakonda kukamba mubwezabwereza kuti ngati wina sanakwereko basi za Khwezy pa ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, ndiye kuti sanayambe pokwera basi chifukwa basi ndiye Khwezyyo. Nkhani zakumtambo sindikufuna kukambaponso kwa anthu achimwene. Zafika nopotopetsa. Lero kukumabuka izi, mawa kubukanso izo. Mmene moto nthawi ikupita chimwene. Ena akutakataka. Kuli chinkanganoko. Sinudzo kuti amene akulondola ni ndani kaya. Madala timu ukuluukulu ndiye ikumakhalapo ndikagulu kena kaya kachinyamata amwene. Nkhondo. Kwa mathero ake aumadza opsa mwene kuti kodi ndiye zitha bwanji. Alipo ndithu anthu ena ake amene ndithu kumachita kuona kuti awatu nkhani imene akulimbikira ndiyoti basi zinthu zawo zingoyenda basi. Zilibe kanthu kuti momwemo moyendamo chichitike ndi chani. Zinandiseketsa achimwene. Timamvera macheza ina pa wireless kwathu kuno. Anyamatawa munthu wamkulu ada kunyanja aumadandaula kuti Nyasaland ndikadziko kachabechabe kadziko kozunza nkhalamba zake. Ndisaname nachita chidwi kwambiri. Ndimadzifunsa kuti ndikumvetsetse bwinobwino kapena tumwina mwake sindikumvetsetsa. Manyasa anthu achabechabe mukuzunza nkhalamba zanu, simufuna kuchitira ulemu nkhalamba zanu. Kodi munthu wakakalamba walakwa? Ndina magetsi wangayi nangoyang'anizana kuti kuti kani tikudziwa kuti ndalayi wakula eti. Ndiye timafunsana kuti pakati pa makosana amene aumanena kuti yayi ndala wakula uyo musiye nadzipuma akhalibe ndi ulemu wake. Ndi awo amene akumanena kuti yayi ifetu sitikuyimva wathu ndi ndala yemweyi basi. Amene akuzunza munthu ndi ndani? Ndifa yake nkhani zimenezi zimandibalalitsa chimwene. Ndipo sindimafunanso kuti ndidzikapo mulomo kuopa kuti tsiku lina lake ungadzakutsatire. Nakamba kale ulendo ujawo kuti kaswiri wodziwa kuvina kazukuta amadziwa nthawi yotulukira m'bwalo, amadziwa pa basi ndavina ndituluke. Ena nawonso alowemo avinevine koma kumangoti kaka ndizijazo umadzachita kutulutsidwa kuti ayi kwa ugule. Munthu wamkulu
sanayankhepo pa zimene anthu akulankhula zoti ndamene athamange kuona kuti zikhala bwanji mu 2025 muno, nthawi imene tidzakumbukira kuti wachikulire wathu wafika tsopano zaka 85. Tidzakhalanso tikupereka ntchito yoyendetsa chinthuchi kuchipulumutsa kwa akapirikona amene achiononga kwa zaka zina zisanu. Ndiye kuti zitati zatheka zimene ifeyo tikufuna, ndiye kuti adzalamulira mpakana kumafika cham'ma zaka 90 umu. Ndiye kuti akamadzafika 90nso mwina tidzakhala tili pa Sigapore eti. Mwinatu kwa anthu ena akamakula nzeru zochuluka ndi pamene zimabwera eti. Hayi, anzathu odala. Kwa ena akamakula ndi pamene nzeru zimabwerera ku umwana, kupanga zinthu mochedwa, kuganiza mochedwa. Munthu amene zitati zatheka akamadzochoka pa mpando adzakhala ndi zaka 90. Ndikumulakwira kwakukulu amwene kuzunza magogo. Zasiyana pati ndi aja amankana agwira magogo ngati amenewa uthakati. Hayi, gogo amene ndi amene akutha anthu pamudzi pano. Ndithu wakakamiza magogo kuti akhale pa maudindo ndi chimodzimodzi nchilidwe uja omagwetsa nyumba zawo za magogo m'makwalalamu kuti tamuonani gogo ameneyu manonse anatha chifukwa cha nyama ya anthu. Kungoti anthu ndiye opusitsa kwa basa chimwene. Amakuwuza kuti uchite zinthu ndi cholinga choti iwo apindule, osati kuti awokondayi. Zomwezo ndi zimene uchatsika aona. Pacha nawonso posachedwa pa anayima pachulo ndi umanena kuti abale muzindiuza zona zokhazokha, musamandiuze kuti zinthu zili bwino koma zisali bwinoyi. Kumene kunso kwa anyamata okwapatira tambala ndiye Kwachuluka mabodza kwa basi. Pali kagulu kena kamene pakadali pano kakudyerera usati sewero. Pano buluku anasiya kumangira lamba wa saizi yawo samapezeka, pano amachita kumangira linya, anamageyanyeza amwene. Anthu akamakuwa kuti abwana zinthu sizili bwinoyi, ayi ndithu samamvansoyi. Amakhalanso akumakuda bwana kuti kodi obwanita sawa kuti chani kwenikweni. Zinthu sizili bwino ndiye kuti chani. Afuna kuti poponyesa kudya bwino oto amene weti. Munthu wachabe kwambiri amene yeti. Ndikagulu ka anthu kameneka kamene sikangawawuza uchatsika kuti zinthu sizili bwinoyi. Nthawi zonse amakhala akumuwuza munthu wamkulu osadandaula bwana ayi. Zinthu zili bwino kwambiri. Anthu akukondana osadera nkhawa ina iliyonseyi. Akamapita kwina kwake ukapangitsa msonkhano ndiye amakhala kuthamanga kutenga vimagalimoto vikulu kumatuta anthu kuchoka nawo kwina kutali kumakawunjika malo amodzi. Abwana aone kuti anthu akuwakonda. Zinthu zili bwino pasi pa mtima ndikumamva ndithu kuti anthu akudandaula kuti ayi sizili bwinotu zinthuyi, umoyo ukuwawa kwambiri. Kuipa kwa anthu adyera ngati amenewa amaganiza ngati mileme, kumamuganiza za lero basi, kupanga ziganizo zofoira chifukwa amadziwa bwino lomwe kuti ngati mawa ine ndidzakhalako adzaona okha amene adzakhaleko, ife bola zathu zayenda basi. Iya mmene akuchitira anyamata ena ochatsika zimakhala zomvetsa chisoni, kupangitsa munthu kudzifunsa kuti koma kuti tikumukondadi munthu wamkuluyu dyera lopanda nalo manyazi. Kumalola ndithu kuti kayambiri ya munthu wamkulu ipa tibe nazo atendife. Mwayi wathu tipakuliretu zinazo tizoona mtsogolomo. Kumene kumakhala ochenjera magayi eti zamawa sizidziwika mwamva. Ndi anthu amene samawawuza uchatsika zoona. Nduna zina zake ndizazitchula mayina mtsogolomo. Zamabodza kwa basi zikukhalira mabodza kuti zipitirizebe kukhala nduna. Maunduna awo palibepo chimene chikuyendayi, zinthu zosokonekera koma kudzera m'mabodza ukakambako abwana wamawakonda kuthwa pakamwa amwene. Kwathu kuno kwazilumika zochuluka ndithu ngati atsogoleri amakhala akumbwita, amambwita chifukwa cha anthu amene awazungulira amabodza. Akamalowa amakhala ali ndi zolinga zabwino, koma kagulu kadyera kaja kakawambwandira basitu zimachitika zimakhala chisokonezo, kulowera kosadziwika kuti akulowera kuti. Ziganizo kumapanga ndi kumawawuza abwana kuti chiganizo chimene chili bwino kwambiri. Abwana akudziwa kuti ubwino wake ndi oti tipindule ifeyo basi. Nkhani ngati zija zoti tapeza foteleza mochipha opanda kulipira ndalama ina iliyonse, ndiye tikatero inuyo mudzatipatseni matumba tingapo timene mupezeto amwene. Nkhani zomakambirana pakachasu basi kuthamanga nazo ndi kusanduka nkhani zoti dziko lonse kumagwirizana kuti apa zinthu zili bwino. Nkhani koma ikhali imeneyi basi.
boma likuyendetsedwa ndi madobadoba amwene anyamata otcha chipisi andagwira oseza katundu kumalangalanga koma kodi zimativuta pati kupanga zinthu molondola ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande kumavuta ku Nyasaland sungamvetse